Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Tamassi tikilluaritsi. Maannakkut unammisut pulje B-mi. Pulje B unngutsisarpoq. Pulje B. Pulje B-mi tassaapput IT-79 Nuumminngaanneersoq kiisalu K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Eqqartugassaqarluarnerussagaatitagut tassaapput IT-79. Suu. Tassa massakkut imatut inissisimapput, K-33 taamatut inissisimalluni ajugaassagunik. Taava I-69 kampip tulliani unammileruni. Målinik marlunnik ajorsaraluaruniluunniit semifinalimut angutissaaq. Aap. Taamaattumik ajugaasoqartariaqavippoq uani. Suu. Aamma uani René Thomsenip. Isertippaa! René Thomsen. Imaassinnaavoq IT-79-ikkut ikikkai. Suu, aamma ataatama Lars Thomsen nikuilluni pattaattupilussuuvoq. Unammisut naligiipiloorput, sekundit 14 ingerlareeginnartut. Tassa K-33-miunit una unammineq qasunartoriusinnaavoq pissutigalugu inuit marluk arsaqqissinnaarpasinnatik. Suu. Annernikuummata pingaarutillit Kuno Jørgensen kiisalu aamma napparsimmaviliaanneqartariaqartoq Ian Inuk Nielsen. Kisiannili tunniutiinnarunnanngillat ilai. Suu. IT-79 aamma tunniutiinnarunnanngilaq. Suu. Top 3-nut ilaajuaannartunut akuunikuuvoq. Kalaallit Nunaata isikkamik arsaannerata ingerlanneqartarnerini. Suu. Illup iluani aammalumi silami. Hans Karl Berthelsen ikereersimasukulaalluni maannakkut periarfissarsiorpoq. Iluatsinngeriareeraluaraa Marco Lynge maannakkut isertitsivoq. Unammisaqattaarnerup aamma pissartanngorniunnerup ingerlanerani takusartakkatsitut immikkoortup aappaa aalajangiisorujussuusarpoq. Aamma uani takunialernerparput taamatut. Taamaariaannaavoq. Suu. Taamannalli inerneqassappat imminnut I-69 B-67 unamminissaat aamma pissanganarluinnarpoq. Suu. Unamminerit kingulliit tikillugit nuannisaartorujuuniarpugut. Suu. Aamma taamatuippoq SAK. Ai, frisparkiusariaqarpoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Alex Tillesen. IT-79 ikumalluni aallartikkami sekundit 52 ingerlanerinnaani unammineq mumisippaat, 3-2-mik siuaqqalerput. Kinguaqqallutik mumilaariarlutik. Maannakkut minutsiunngitsup iluani siuaqqapput. Minik Amundsen. Lars Ole Olsen. René Thomsen. Minik Amundsen. Renémut. SK-33 tunuarternerungaatsiarnikuuvoq immikkoortumi siullermi iluatsillugulu, takussavarput uani kinguarnerminnut. Una arra, kinguarnerminni unamminermik unammeriaatsimminnik allannguissanersut. Suu. IT-79-ikkut aallarsileraangamik, sukkatsikkaangamik arsarneq kusanartorujussuaq atorlugu arsaqatigiissinnaalertarput. Taamaaliartorpasittut maliinnarniarunikkit aamma nukippassuit atortussaassavaat, inuit arfineq-pingasuinnaat maannakkut arsarsinnaapput K-1933-mi. Futsal sakkortusiaq eqqarsaatigalugu inuit ikipput. Tassa imaappoq. Suu. Amerlanngillat. René Thomsenip tunniuteriaraangat iluatsinngitsoq. K-33 angummanniarnissaminut periarfissarsiortussanngorpoq. IT-79-ip qaninnguulereerpai akeqqatik maannakkut. Suu. Massakkut malersornerujuuaat. Immikkoortumi siullermi tunuartikannernerullutik assersuineq ingerlattarnikuugaluarlugu. Taamaattumik aamma maannakkut arsamik tigusipallunnissamut periarfissanipput. Ilataannguaq isertinneqarpoq, Elias Rosbach isertinneqarpoq, kiisalu aamma Jørgen Kreutzmann aamma isertinneqarluni. Ilataannguaq Mørch, målmandiusoq. Siumut. Marco Lynge, kusanartorujussuarmik. Ai. Jørgen Kreutzmann periarfissinneqaraluarpoq, IT-79 ilisarnarsivoq. Suu. Målmandiusoq Nick Hermansen isersimaqqaartinneqarpoq maannakkut. Suu. Immikkoortumi siullermi Malik Mikaelsen isersimaqqaartinneqaraluarnikoq. Sikkut K-33 periarfissarsioraluartoq iluatsinngikkaat IT-79 siumut ingerlaniaraluarlugu anisikkaat. K-33 anisikkaat massakkut. Karl Peter Street aamma maannakkut isertinneqarsimavoq. Ilataannguaq Mørch. Elias Rosbachimut tunniuteriaraangat iluatsinneqanngereersoq. K-33-miut aamma neriuppunga annerpallaanngitsoq. Suu. Ikilivallaannginnerussapput. Tassami suli unamminerit uuma kingorna marluk. Suu. Ingerlattussaavaat. Suu. Elias Rosbach 5 meterimik ungasitsigisussaapput arsap aallartinneqarnissaani. Jørgen Kreutzmann, Elias Rosbachimut, isuatungaanut kusanarluinnartumik. Suu. Tunioraatileqaluarput. Målmandiaasiit sassarluarpoq. Ilataannguaq Mørch. Jørgen Kreutzmann. Elias Rosbach. Måleriaaseq aluu qeqqanoorineqareersoq. Karl Peter Street. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsisoq. IT-79 målinik marlunnik siuarikatappoq. Joo. Minutsit pingasunngitsulluunniit ingerlasut. Semifinali qaniluallappaat. Suu. IT-79 isertitami isertitsisuuvoq nummer 18, Karl Peter Street. Tassa semifinali angussagunikku suli isertitsinerusariaqarpoq IT-79. Aappi. I-69 3 pointeqarluni. I-69 ajugaariataassappat unnugu unamminermi. Målit apeqqutaalertussaassagami. Una sioqqullugu IT-79 plus 1-imik plusseqarpoq. Kiisalu I-69 minus 1-imik minuseqarluni. Plus 5. Una nassiussaq kingulleq takusinnaasaq malillugu taamaakkami. Nå. Ilataannguaq Mørch. Aap. Jørgen Kreutzmannimit tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat. K-33 arsaq anisissimammagu periarfissarsioqqilerput. Allan Vetterlein. Misiligaluarpoq iluatsinnaguli. Tassa K-33 taanna atortariaqagaa illersuilaariarlutik. Saassusseriataarlutik. Suu. Ilataannguaq Mørch. Suli periarfissaqarput K-33. Suu. Arfineq-pingasuinnaagaluarlutik. Unamminissamut. Eqqarsarluarnikkut. Suli minutserpassuupput. Suu. Arsap anisaqattaarneri ilanngutissagaanni minutserpaalussuit suli unammisussaapput. Ilataannguaq Mørch. René Thomsen. Hans Karl Berthelsen. Tuneriaraluarpaat. Iluatsinngitsumik qutsiakkunaasiit K-33 misiligaluarpoq. Marco Lynge. Målmandip ajornartorsiutaanngilaq. Allan Vetterlein periarfissarsilluinnangajattooq Marco Lyngilli uterluarneratigut taanna pinngitsoortinneqarpoq. Suu. Niorujussuarmini angamereqqarpaa Allan periarnerlutsillugu. Suu. Marco Lynge aajuna. Hans Karl Berthelsen. René Thomsen. Skadip. Marco Lynge. Toqqisinnaavaa. Toqqiutigalugu måleriartoqarpoq. René Thomsen, saamimminik. Iluatsinngitsoorpaa. Karl Abelsen, Allan Vetterlein, Hans Jakob Petrussen. Tunniussinera iluatsinngitsoq Lars Ole Olsenip tunniullugu. Tunniuteriaraa iluatsinngitsoq målmandiasiit siuarterluapillattoq. Suu. Alex Tellesen. Tassa nukissani sipaalaarniarpata imatut iliorlutik tupinnanngilaq. Suu. K-33 inuit arfineq-pingasuinnaat immikkoortumi aappaani minutsit 15 suli arsartussaapput, arsarneq sukkatsilluinnaraangat nukippassuit atorneqalertarput. Tupinnassanngilaq aamma qasuneq takkukkiartulersimassappat. Hans Karl Berthelsen iluatsinngitsoq illuatungaani saassussineq. Allan Vetterlein periarfissanik atorluanerusariaqarpoq. Suu. Unamminermut iseqqinniassagunik. Minik Amundsen. Hans Karl Berthelsen, René Thomsen, sakkortuumik aqisinnaavaa, taamaalioraluarporlu. Qulaatigut saassussaqattaarnertik K-33 attuttuarsinnarpaat. Suu. K-33-kkut eqqartuilaarnissaminnik piumasaqarput. Qanormita eqqartuissappat? Tassa ussersornera malillugu soorunami illersuineq annerusumik imaattorpasippaa, kisianni qulaatigut saassussineq taanna aamma ussersornera malillugu soorlu aatsaannguaq takusinnaallugu. Suu, taanna iluatsinnikuuaat immikkoortumi siullermi. Kisianni aamma hjørnikkut. Suu. Isertitsinikuupput. Indspark. Suu, illuatungaanili IT-79 ikummareerluni aallartikkami unammineq minutsip ataatsip ilupajaaginnaani mumisinneqarpoq. Suu. Maannakkut immikkoortup aappaani pingasoraarnikuupput IT-79. Minutsit arfinillit. Malunnarpoq oqaloqatiginnerulersimasoq IT-79. Aamma suli qanilliniarlugit maannakkut assersuiniarlutik. Suu. Aallartipput. René Thomsen, Minik Amundsen. K-33 sassartinnerulaartoq. Benjamin Lystrupip iluatsingereeraa. Hans Christian Poulsen aamma timik nukittuujugami illuartingaatsiarpai arsamik paggateqatini. Suu. Aajuna. Hans Karl Berthelsen, René Thomsen, Minik Amundsen. Isertitseriaraluarpoq. Isertingajalluinnarlugu. Arsaq inissilluangajalluinnarpaa. Målit sannerutaat eqqorlugu anereersoq Karl Abelsen. Allan Veteranimut. Alex Tellesen. Allan Veteranimut. Iluatsinngitsumik Allan Veteran utipalluttoq. Hans Karl ingerlanniaraat aamma illuatungaani naammammini. Teknikkerilluinnarluni aamma aajuna Alex Tellesen ajoraluartumik anniartorujorujussuuvoq. Suu. Tassa arsaq paggannerani eqqortooramiuk. Orluarserpasippoq. K-33 naasaqarnissaminut maannakkuugallartoq. Akissaqanngilaq. Suu. Akissaqaranilu nukissaqanngilaq ajoraluartumik. Suu. Tassa taanna neriuppunga annerusumik. Suu. Annersimagami. Suu. Takusinnaasagami illugit. Men tikillugu K-33-mi arsarluarnerpaat ilaat. Ajoqaaq K-33 nungukkaluttuinnassappata tassa maannakkut Alex Tellesen arsarsinnaajunnassappat inuit arfineq-marluinnaat paarlakaassinnaanngussapput. Suu. Tassa unamminermi K-33 pingaaruteqarnerpaat ilaat Alex Tellesen. Maannakkut aniartorpoq. Tassa orluarserpasikkami. Suu. Isertinneqartoq. Alex taarserlugu tassaavoq Timo Gideonsen. Frisparkimik. K-33 isertitseriassaaq. Eskildip imaluunniit Benjaminip misilissinnaavaat. Benjaminip saamimminik iluatsinngilluinnarpaa. Målmandilli arsaq sakkortugaluaqisoq. Suu. Akorpaa. Akorpaa. Kassannguaq Zeeb. Elias Rosbach. Jørgen Kreutzmann. Ilataannguaq Mørch. Tassa målmandimik paarlaanerata siunertaqarpasikkamiuk, IT-79-imi Målmandia angineruugami. Qulaatigullu K-63 saassussiniarnerulluni. Suu. Taanna aamma iluatsinnikuugamikku. Suu. Taamaattumik taktiskimik målmandi anginerusoq. Maannakkut IT-79-ip arsartippaa Nick Hermansen. Takussuarpullu uani immikkoortup aappaani. Piffissaq. Elias Rosbach. K-33 pingasunik siuaqqaffigilerlugu IT-79-imut tallimassaanik isertitsissuuvoq. Isertitami aappassaat ullumikkut isertillugu. Ajornartorujorujussuuvoq. Taanna sioqqullugu. Suu. Ammarnissaata tungaanut. Ilaana kusanartumik isertitsipput. Suu. Aamma taaka Alex Thielesen anniarpasittorujussuulluni. Nillusartippoq singernera. Suli unamminerit marluk K-33-mut. Suu. Oqimaalaartussaasimasut kisianni ilimi anniarsimagaluarluni maannakkut isertinneqaqqippoq. Kuno Jørgensen tusialaarluni aajuna. Akersuuppoq. Suu. Nersunaqaat assut. Kassannguaq Zeeb. Ilimanarpoq. Nick Hermansen. Ilimanarpoq. Kuno anniangaatsiassasoq, unammereernerup kingorna. Unammereernerup kingorna nillortooruni. Suu, Elias Rosbach, Kassannguaq Zeeb. Ilataannguaq Mørch. Minutsit arfineq-pingasut, sekundillu 45 ingerlareersut K-33 marloraqqasoq IT-79 tallimaaqqalluni siuaqqavoq. Tassa målinik suli atorfissaqartitsisinnaasoq oqaatigisariaqarparput. Suu. I-69-ikkut B-67-imoornissaat eqqarsaatigalugu. Suu. Elias Rosbachip Nick Andreassenimut. Nick Hermansenimut utoqqatserpunga. Aap. Jørgen Kreutzmann. Lars Karl Berthelsen. Elias Rosbach, René Thomsen. Sukkanermut René apornissani narserilertoorpasikkamiuk. Eqqissivillutik. Suu. Aamma pissutissaqarput taamatut nukinnik sipaarniarsariutigalutik arsarniassagunik. Iskilli. Allan Vetterlein. Timo. Kuno Jørgensen. Anniaraluarluni. Suu. Ingerlaniarsarivoq. Nick Hermansen. Minik Amundsen. Lars Ole Olsen. René Thomsen. Tassa måli suli amerlanerusoq isertittariaqarpai IT-79. I-69. Ajuariasaassappat I-69. Suu. Tassani pointitigut nalingilertussaassagamik IT-79 aammalu I-69. Kiisalu aamma B-67. Suu. Taanna B-67 målitigut inissisimalluartorujussuuvoq. Suu, plus 10-eqqavoq. Suu. Nateq allarterneqareerpat unammineq ingerlateqqinneqassaaq. Unammisut tulliit tassa målinik 17-inik ajugaasariaqartussaq. SAK G-44-mut unammissooq. Suu. Eqqartuilluarsimassapput. Aamma G-44-imi aliallaannaq. Suu. Taama målikaffigineqarsinnaagunanngilaq. Arsartut eqqarsaatigalugit. IT-79 tallimaqaqqasoq. Minik Amundsen, Lars Hans Karl Berthelsen, René Thomsen. Eqqissillutik, nukinguteqaratik. Ammaaniarsararujoorput. Målinik pingasunik siuaqqapput. Imaassinnaavoq upperisimasinnaagaat B-67 arsartorissaaqisup I-69-imut takutitsilluarnissaa. Allan Vetterlein. Benjamin Lundstrup. Benjamin Lundstrup periarfissarsigalluinnarpoq Nick Hermansenilli. Arsaq tigooreeraa IT-79 eqqissivillutik. Periarfissarsiornialerput. Hans Galip toqqisinnaavaa. Ilinngappulli. Suu. Minik Amundsenip toqqeriaraluarpaa aamma Kuno Jørgensen piareersimalluarpoq. 3-nngooq. Sinaavimita. René Thomsen. Periarfissarsigaluarpoq. Allan Vetterlein. Kuno Jørgensen. Allan Vetterlein periarfissarsivoq aammalumi isertillugu. K-33 pingasoraartippaa. Ullumikkut Allan Vetterleinip isertitami aappassaat isertillugu. Isertitsivoq. Tunniutiinnanngillat suli måli marluk isertikkunikkit K-33 unamminermut nalinginersitsisinnaavoq. Imaassinnaavoq IT-79 aamma eqqissivallaartoq. Suu, eqqissivallaarnissaq pisariaqartinngilaa. Aamma massakkut taamatut aallartippoq. Aqagu arsartoqartussaanngilaq. Taamaattumik nukinnik aqagu katersiffiussooq. Ingammik semifinalimut angussimasunut aamma iluaqutaassooq. Iluaqutaassooq. Aammalumi aappaani crosskampertussanik. Suu, arsartut tamanut, arsartut tamarmik, suu, aqagu aamma unammeqqittussaapput aqaguagu. Suu. Femminngorniunnissamut angunniunneq semifinalilu aqaguagu ingerlanneqartussaapput. Elias Rosbach. Benjamin Lønstrup. Jørgen Kreutzmann. Toqqisinnaavaa, toqqigaluarpaalumi. Pauli Thomsen, ilummut. Qanoriaraluarpaa. Tassa aamma isumaqatigiissutaasinnaasut taannaagami ila, sakkortuumik qiniartuusaarlugu qeqqaniit piareersimanerusariaqarlugu. Suu. At siulianimi sakkortuumik arisaqattaareermassuk. Pattooqatigiippasikkaluarput. Arsaq suli ingerlasoq isimmitsisoqarsimasoq Allan Vetterlein. Naammagittaallioraraluarpoq målmandili piareersimalluarpoq aasiit. Målmandit aamma eqqarsaatigalugit uani unammersuarnermi unammisut målmandinngitsisartorujussuupput. Suu. Taakkualu ilagaat Karl Abelsen K-33 målimiittua. Suu. Jørgen Kreutzmann. Målerpassuarnik ajorsarnerusinnaaneraluarpoq pinngitsoortarpaat. Aamma målmandi kukkusaqattaarneq tillugu, forsvariulluni toqqissisimanarneq ajorami. Suu. Kisianni forsvarit pisooqataalluartarput målmandit arsarluarnerinut. Suu. Ajoraluartumillu aamma napparsimaviliaanneqartariaqarluni aatittoq Alex Tellesen. Takanniarpasittorujussuuvoq. Akiutaanngikkaluartunik. Tassa SK-33-miut uani unamminermi aappassaat. Napparsimmaviit iliaanneqarpoq. Neriuppunga ajornerusoqanngitsoq. Suu, pullattoorpasittorujussuuvoq isikkaminik. Suu. Utaqqiisaa unamminissat tulliuttut qiviaqqilaarutsigit. Nalunaaqutaq arfinermut SAK G-44-mut unammisussaavoq. Kiisalu aamma nalunaaqutaq arfineq-pingasunut I-69 Ilulissarmiut kiisalu unammissuaat B-67. Nuumminngaanneersoq. Suu, Alex Tellesen. Neriuppugut suliarilluarneqarumaartoq napparsimmavimmi. Minutsit arfineq-marluk. Målit marluk K-33-mut angumanniarnissamut piffissaqatinneqarput. Angusinnaavaat. Suu. SMK IT-79 minutsit iluanni marloraarnikuuvoq. Suu. Aamma illuatungaani akineqariaannaapput suli. Karl Abelsen. Tassa aamma K-33 taamatut angummanniassaguni periarfissaliussinnaavammi aamma minutsit kingulliit tallimalluunniit eqqarsaatigalugit, målmandi anisikkallalaarlugu arsaqataasinnaasumik målmandilerlutik, siuaqattaartulerlutik angummanniarlutik periarfissaqarput. Jørgen Kreutzmann. Ilataannguaq Mørch eqqissivillutik. IT-79 saassussinissamut piareersarput. Tuuiuteqannguarani Ilataannguaq Mørch. Suu. Arsamik paarsoriorpoq. Nuanni Jørgen aqoriorpoq. Kreutzmann. Uunga aamma angannik tuuiuteqarpallaarunnaaqataagunarpugut. Aamma Amos Eliasen, Elias Rosbach. Ilataannguaq Mørch. Pauli Thomsen, aamma aajuna. Isertitserinngalluinnarpoq. Suu, ilimaginngitsooramiuk. Tunniunneqarnissaa. Suu, illuatungaanut tunniunneqarnissaa utaqqerpasikkami. Kuno Jørgensen, tusiappallaarunnaarsimarpasippoq. Allan Vetterlein. Benjamin Mønstrup. Allan Vetterlein. Kuno Jørgensen periarfissarsilluinnaraluarpoq, målmandillu sassartartuarnermigut. Nick Hermansenip annaappaa. Tassa IT-79 eqqissivallaarpoq. Suu. Taamaalilluni illuatungaani periarfissaqaqattaalerluni K-33. Suu. Hans Karl Berthelsen, sukkasuumik, Marco Lyngimut, Marco Lyngip iluatsinngitsooraa. Tassa K-33, IT-79 ikumalluni aallartikkami, ingerlaannaavilluni, isertitat marluk isertinnikuuai, taamaaleqqiallariaannaapput, Hans Karl Berthelsen. Måleriarsimasinnaagaluarpoq talerpinngunik. Suu. Kuno Jørgensen. Frispark. Marco Lynge. Frisparkilioreersoq. Tassa måleriarnissaminnik angaapput. Måli ammareersoq atorluarniapallanngilaa. Tunioraanniarsarinerugaat. Suu. Tamannalu aamma kusanarneqarsinnaavoq. Illuatungaanilu nukissanik sipaarfittut aamma atorneqarsinnaavoq. Suu. B-67-69-imut ajugaasimappat. Suu. Apeqqutaapput iligiit qanoq unamminissamut pilersaarusiorsimanersut namminneq holditut akisussaaffigivaat taanna. Suu. Hans Karl Berthelsen. Holdit isumaqatigiissutaa. Suu. Minik Amundsen. Marco Lynge. Nikannerussuteqarlutik saassussinnaaleqqapput IT-79, illuatungaanuariaraluarneqartoq iluatsinneqanngilaq. SK-33 paasinarluartumik qasujartorpasipput. Suu. Minutsit sisamaannanngualerput. Inuit marluk annernikuupput, qulaatungaatigut misilippaat. Inuit pingasut, ataaseq. Inuit pingasut. Paanima ullaartarnikuuvoq. Ilumut. Suu. Suu. Inuit marluk napparsimmaviliaanneqarput. Suu. Tassa nuanneqqinnaamik nilliaffigilertarpaat sukataaqqullugu taamatut. Aap. Allan Veteran qulaatungaatigut Timumut. Timup iluatsinngereeraa. René Thomsen måleriarsinnaavoq, aamma tunniussinnaagaluarpoq, tunniuteriaraa sakkukinaarneqarmat. Suu. Tassa måleriarput assut IT-79. Suu. Tamatigut tunniuteriartarpaat. Marco Lynge. René Thomsen. Hans Karl Berthelsen. Lars Ole Olsen. René Thomsen. Eqqissivillutik tunioraaterusaarput, nukinnguutinnguaqaratik. Allan Veteran. Qutsiakkut. Lars Hans Karlip siulliuffigereeraa. Lars Ole Olsen periarfissarsiorpoq. Qeqqanut tunniuteriaraa iluatsilluinnaraluarpaat, tamakkua immaqa misileralaarpaat IT-79-ip. Aamma unamminerni naligiiffioqisuni, sukkasoorujussuarmi ingerlasuni, tamakkua dødboldinik taaneqartartut qeqqanoorinerit iluaqutinnguussinnaasarput. Oqartoqarsinnaanngikkaluarpoq massakkoqqinnaaq IT-79 minutsit marluk 40-llu qaangiuppata semifinalimut annguttoq periarfissaqarput. I-69-ikkut B-67-illu unamminerat apeqqutaalerumaarpoq kikkut semifinalimut anngukkumaarnersut, B-67 anngutereernikuuvoq. Tassa unammersuarnerup nuannequtaa piffissaq kingullerpaaq tikillugu periarfissaqartoqarneq. Suu. Ilataannguaq Mørch. Karl Peter Street. Elias Rosbach. Jørgen Kreutzmann. Tuaviuteqanngillat arsaq. Tuaviuteqanngillat. Suu, tamarmik. Tamarmik. Aamma K-33. Kampi naanissaat utaqqiinnapajaarunarpaat. Suu. Nukissatit immaqa aamma tamakkiisut, tamakkiipajaartut atorsimappatikkit tupinnassannginnami. Suu, kampi pingasut. Imaannaanngilaq. Ilataannguaq Mørch. Jørgen Kreutzmann sukkatsipput, Ilataannguaq. Elias Rosbach. Tunioraanniarsarinerupput, måli ammaraluaraangata aamma ungasiakkaarluniit måleriartartanngillat. Aamma målmand paarlassimavaat IT-79 målmandia. Suu. Malik ileqqissimavoq. Karl Peter Street. Massakkut IT-79 tunuaniaasiit arsaq. Karl Peter Street. Jørgen Kreutzmann, periarfissaqarpoq Karl Peter. Sekundit 55 qaangiuppata unammineq naammassineqassooq. Unammisut tassaapput IT-79 Nuumminngaanneersut kiisalu K-1933 Qaqortuminngaanneersut. IT-79 tallimaarluni siuaqqavoq. K-33 pingasoqaqqasoq. Karl Abelsen. Qutsiakkut. Iluatsingajappaat. Elias Rosbach. Nukinguteqaratik. Inortuilersut pissuseqanngitsorujussuupput. Jørgen Kreutzmann iluatsinnagu. Elias Rosbachip siulliuffigeqqareeraa. Jørgen Kreutzmann isertitsisinnaavoq. Taamaaliorporlumi. Jørgen Kreutzmann. Uani unammersuarnermi aappassaanik isertitsivoq. IT-79-ip pingasunik siuaqqaneranut kinguneqartumik. Nuka qungujukkamiliuna. Kuno Jørgensen. Tassa uani unamminermi allaqqunneqarsinnaajunnaarpoq IT-79-ip ajugaasussanngunera. Suu. Kisiannili semifinalimut angunnissaq suli qulakkiivinneqanngilaq. Suu. Pointit arfinillit pissarsiarusussanngorpaat. Unammineq kingullerpaaq naammassippat aatsaat taanna aalajangerneqarumaarpoq kikkut semifinalimi B-67-ip ingiaqatigissanerai. Unammineq imatut inerneqassappat IT-79 sisamanik plusseqalissooq, taamaasillunilu I-69 B-67-imut ajugaaniassaguni minus et-eqqagami arfinileraarluni, arfinilinnik amerlanerulluni ajugaasariaqarpoq. Unammineq naammassineqarpoq. IT-79 arfinileraarluni ajugaavoq, K-33 pingasoraarluni ajorsartoq. Uggornarpoq assut K-33-miut taama ikitsinngitsillugit inuit marluk napparsimmaviliaanneqarsimaneri. Suu. Paasissutisseeqqikkumaarpugut qanoq innerani. Suu. Unamminerup tullia nalunaaqutaq arfinermut aallartissooq. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Kinaassangatippiuk? Thomsen. René Thomsen, ni. Taamaariannaavoq. Elias Rosbach marloriarnikuuvoq. Suu. Kisianni aamma illuatungaani. Suu, illuatungaani målmandiat. IT-79-iminngaanniit nummer 10, René L. Thomsen. Eqqorpat René Thomsen ullumikkut ilungersuataaqisoq. Suu. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Unamminerup tullia aallartilerpat KNR-ikkut malinnaanerput ingerlateqqikkumaarparput. Teknikkimik ilinniarfik Ussisaat, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures, Bank Nordic. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut. pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanganitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara.